Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek lauak simpel babuko puaso. Kini Uni akan mambuek dendeng balado jo tahu badarai. Kini langsuang sajo kito ka resep, sanak. Nan partamo kito buek dendeng balado dulu. Ikonyo sanak bahan-bahannyo, dagiang sabanyak satangah kilo, dagiang sapi kas dalam atau dagiang bulek, iko lah Uni tipihan saroman ko yo dunsanak. Untuak ukuran lebanyo sagadang tapak tangan atau sasuai salero. Untuak bumbu pabuih dagiang ko simpel sajo, asam jawo sabanyak duo saset atau kiro-kiro sagadang ko yo dunsanak. Sudah tu bumbu baladonyo, lado bulek atau lado merah sabanyak sa-on, bawangnyo sa-on, sudah tu bawang putiahnyo satu siung yang ukuran gadang. Jadi kito indak manggunokan tomat yo dunsanak, sudah tu garam jo penyedap sacukuiknyo. Jadi langsuang sajo sanak, kito masuakan dagiang kito ko ka dalam panci, kito kan maabuihnyo dulu. Kito masuakan duo saset asam jawo atau kiro-kiro sagadang ko yo dunsanak. Sudah tu kito aduak-aduak dan ratokan. Iko tangan Uni alah bacuci yo dunsanak, alah barasiah. Kito ratokan asam jawo ko supayo tacampua marato jo dagiang. Agiah garam satangah sendok makan, tambahan penyedap sacukuiknyo. Sudah tu masuakan aia kiro-kiro 150 mili. Sudah tu kito aduak baliak supayo sadonyo bahan ko tacampua marato. Sudah tu masak dagiang kito ko sampai matang atau sampai masak, sampai aia pabuihnyo ko manyusuik tingga sapatigo lai. Jan lupo untuak dibaliak supayo dagiang kito ko indak anguih. Salagi kito manunggu dagiang ko masak sanak, kito gilang kasa sajo lado kito ko lai, masuakan lado ka batu lado, masuakan bawangnyo sakali, agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan. Sudah tu tokok-tokok dulu dagiang ko saroman ko sanak, supayo nyo capek pacah, sudah tu baru kito gilang kasa. Jadi kalau di Uni namonyo iko lado gilang pacah. Sagiko alah cukuik makasanyo sanak, langsuang sajo lado ko kito sisihkan dulu. Kini kito caliak dagiang yang lah kito abuih tadi sanak, aianyo ko lah ampia abih ko sanak, tingga sapatigo sajo lai atau saketek bana lai. Langsuang kito matikan api. Sudah tu kito ambiak dagiang ko sanak, kito tokok dulu saketek jo anak batu lado supayo dagiang kito ko nyo ampuak, indak alot atau indak kareh. Dan teksturnyo pun manjadi labiah leba. Dan adopun aia kaldu dari dagiang tadi jan dibuang yo sanak, iko akan kito masuakan saketek ka lado kito nanti. Salanjuiknyo kito angekan minyak sacukuiknyo di kuali yo dunsanak, kito akan manggoreng dendeng kito ko lai. Alah angek bana minyak ko sanak, baru kito masuakan dagiang yang alah kito tokok tadi. Baliak-baliak dagiang ko sanak supayo matangnyo marato. Sudah tu kito goreng dagiang ko sabanta sajo yo sanak, ndak sampai itam bana doh, cukuiknyo warnanyo agak kecoklatan sajo, kiri kanannyo, tu lah buliah kito angkek. Nyo samakin lamo dendeng ko di lua, nyo akan samakin mahitam. Nah saroman ko dunsanak, iko lah buliah kito angkek dan kito tirikan. Kini dendeng ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo kito goreng ladonyo lai dunsanak. Masuakan minyak sacukuiknyo di kuali. Alah angek minyak ko, baru masuakan lado kito tadi. Uni manggunokan minyak baru yo dunsanak, soalnyo minyak panggoreng dendeng tadi tu alah agak karuah, jadi kito pakai sajo minyak baru. Sudah tu jan lupo untuak mamasuakan aia rabusan dagiang tadi yo dunsanak, kiro-kiro 3 sendok makan. Nah, iko fungsinyo sabagai pangganti tomat mah dunsanak atau anti basi. Sudah tu agiah panyadap sacukuiknyo. Sudah tu kito masak taruih lado ko sampai masak. Nyo kalau pakai tomat sanak capek rasannyo lado kito ko, tapi kalau pakai aia asam jawo ko ndak capek rasan dinyo doh. Sudah tu kito masak sampai harum yo dunsanak. Kalau lah harum bau lado kito ko, berarti lado kito ko alah masak. Alah buliah kito matikan api dan lah buliah kito Pindahkan ka piriang saji. Nan salanjuiknyo, kito akan mambuek tahu badarai. Iko nyo dunsanak, bahannyo tahu kotak sabanyak 10 buah. Untuak bumbunyo, anam siung bawang merah yang diiris, ampek siung bawang merah yang diiris, 10 buah lado merah yang dipotong serong, duo batang bawang perai yang diiris tipis, sudah tu duo batang saladari yang dipotong gadang-gadang. Garam jo panyadap sacukuiknyo. Nan partamo, tahu ko akan Uni ancua-ancuan dulu manggunokan garpu yo dunsanak. Nah, saroman ko nyo yang lah ancua, sudah tu kito angekan minyak sacukuiknyo di kuali, kito akan manumih dulu sadonyo bumbu ko dunsanak. Alah angek minyak ko, kito tumihan dulu bawang putiah sampai harum. Lanjuik sudah tu masuakan bawang merah, tumih juo bawang merah ko sampai harum. Sudah tu masuakan lado merah yang lah kito potong serong. Kito tumih juo lado merah ko sampai inyo layua yo dunsanak. Sudah tu baru kito masuakan tahu yang lah kito ancua-ancuan tadi. Agiah satangah sendok makan garam, sudah tu panyadap sacukuiknyo. Kito aduak-aduak sadonyo bahan ko sanak supayo tacampua marato jo bumbu. Sudah tu ado tambahannyo irih-irihan tomaik merah, kiro-kiro satu buah yo dunsanak, ukuran sedang sajo. Kito aduak-aduak baliak. Salanjuiknyo masuakan bawang perai jo daun saladari. Tapi Uni mohon maaf yo dunsanak, Uni lupo ma-on-kan kameranyo, tapi tetap kito masuakkan di siko dan kito tunggu sampai tahu ko masak. Ndak lamo doh dunsanak, babarapo minik sajo lai nyo. Dan kalau alah masak tahu ko dunsanak, alah buliah kito matikan api dan lah buliah kito pindahkan ka piriang saji. Oke dunsanak, lok simple, babuko puaso kito alah masak, alah buliah kito nikmati nanti pas babuko puaso. Semoga resep ko bisa bermanfaat yo dunsanak. Terima kasih dunsanak lah menonton video ni. Basobok baliak jo video ni selanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian saja resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.